naende bana rikale nyagitari yare kware kwanyora muna bono nonye ebinto mbiroro buna bona libuga liengoge na wale koleta bamusunge na ibona lira rubona ngageri ne arengo osa bande baro babisete sengeche bamayete ebibe byabo bagokora abo monto ko jora ngo chire no entrance mara na kiki na reko bolinga ki ngise kumanyanga bono ninga kolete gento gete nanda ukikena na atakiri kugitiga ke godina masangi atakiri kugitiga ngakibona gukora to sonsora ni n'umuntu wiga totigane mapema kinto cyo guhita bono goika we editanga ni ukorate ukomotiga completely wanya to ukomotiga umugusi yabo naretete first aid naende lirongo ndiroro bono ekere binde byose byachire wajira libusi kisese cyachire ime libuga liengoge lyachire ime yani liko kanyarinde bwango muntu takabase gukora kitako mugusi nabugate lirongo lakini nandi lirongo limete ne asemete liarekuru mo torora lira bali bujire iga otebungene lirongo liye masangi nemete gusamba mete menge nage waro umugusi atetenga njogu ya mete menge imete menge umanya gusangania marabagete to basa kogenda sa marabaji para chikomera naiga arajambiri mata sini okogenda obuje lirabaliriga litabuga alibekera ni kenanti liomeli beli karaiga litabuga timeteri etakeire yabantu bone rigo marabasa igo kusa kungaino nande bakodra goita abantu ekera bono buye gene tengaki nimbegete kinga kwanyora ngo irongo lia bono lire lyo golia masangi ndibwate njere lia karosiri kuna abantu gete bakabona iga abantu baro bale special bakorosi lyo gelio tande mbango ese kenyoro bono buna se itwali no ya mubwe kokorte igo mwachi no matu muntu karosiri irongo at least muligerio kuligereti ngakyo mokoje aya gara enda mulige kora jutindi kwa samba kore ginga asingi njo mundu narura aligerio mugano iga ali alisinga magoso naraga korete nande utakiri go isibikuru wasigende giga anyonde no nirongo basangira mukae ozeno ne abana baye basiba na abana baye basiba abe muntu ochenjire tabi bono beire muntu kwenda no igonga lirongo ndiro lakini tabi bantu bonse bakuri rosia nande bagotulitumeka nonyana abana maitengo itora abana ekero umwana wakara arwalire go kwenda isiko go komoeriogo okure igo lironge libono eliko ekero mugusi aliko lirosia no lyo kulirosia iga kulirosia liagenda sendagera abantu be family ye basanga bonse basibani bono kurwabo bono abuno okolendera na hinde na bande muna to kwanda gara baranyalwe bakungainu maite baro bagora bubisi ekora maitenga ngojikotebi mungino nenko bwatalenga elioge nelia gyogoto oba parabo bisiba baruta no ara samaje konyugo abandi babeke so bosibu korugo abandi babeke si iko lengera bogira konya banda bange batebiga no bukungu sangira ndo takirigo sibiga abokuri nyororo sindagira muri mwensi mosibani so beka samaje kiara maje mwensi moko monyi mosibani lakini mu basa konyunu mweka motiga abana ekiara abana na inunko ba affect muri ayo muno ngino mwana nyoko gosoka isuko kuko mwana eliogo ngukwali abantu abange baitira abana babo asinge njugutamanya abagaka abange baitira abana babo asinge njugutamanya yani era amayetenga nere bweka no mukungu babwata masangi lakini yagero ogo tware se family yayi yani bakasa abana babo kichiyata chanjia ekiagara abana babo uno korwara igakona nyagitari ose muno korwara iganda kumugurira chikonini kurwe ke osikiko komoiga asia no ai ngeringa kere yasi ke mukere ke undo kugundi ebinde byo na bekoraranse so ulirongo liri enjira nero likorosibwo na inde elikorosibwo eligosambu nemete menge liyama yakoletu na maraba ya abandi bakungere ngonyo ore maraba y'injira inye ngai na lirongo ndiko bali lirongo lyoka litasanga ndi emete nande liri very expensive we kyaro namanyetenga abantu abange nje bwate gento kere boronge enda abantu abange bakogenda ororo no nyeta ko batora marieta lakini ngonte byarenga abantu bakotajosa bwate elioge ni mu mayete ko ya so mal to ko role na baisimi koligi bakonye gera ni mu mayete na enda gonte diarura bakali ajira America abantu bagojanga gitokonya diarura liajire naru so bali bagokora empama yetenga masangira kolete bono ndasanga lirongeri na mukane na bana basi bono wesi asitai tetageri bono gendere taito bono otigera
lakini gwakonyire family ye ng'aini case kende yonse gekoba gose na borwere bwaba bono makuri tagocha amakuri araje nari oborwere. Alright. Kole gitwara kwa nire binte binge umurigererie iguru ye amasangi nabo igo ntube tokureta topic nyingi kigachigo kuno mugusise chi point chire ao manganara mange mugusi atarasoma ebiriri mbiro oborogi mboro ibintu biri bingi kabisa chinderi ibintu kirito kwa nande kuruku intumbere to kwa ntokuruku ndamwamu intongere to kwa na ibintu mbiro roma yetu nabono bunya goteba igo ibintu bigukuno mugusi nande biguite bire bingi biguita bageni toje buna bono gwateba ntubwate no na bantu aba bakurukunga yani bago abasoyi na bakurigereria umuntu kuri konya rogwa chira ni kumbe gwaso gwasoyi okonyo yateka amaisama wanye nyombe gwateka kane kano muntu ine bintu binge mugusitira beto kuisomia ase channel yeto kompleto kolete bintu binge zaidi bono to ukura tumayo chikolete ayande baadaye because kirege ntuge twalenga kiaye ya inki wote bimugusio kuligereti engaki ya wandu bakomachi omugusio minto ingenjo cyo mugusi gose kemira nabande muna bonke manyete lakini yekero kwana buyo gwata chingenjo cyo mugusi udamatuni yeito tiraeterwa nande tiraheta nande tegweta nindu turaete ikiare bigori biaetire nabo pande gento kerigero nje nare cyo kururo mugusio mintonga musa kurigererie leiti abantu bagukwira bona iga matuka rero chimaige kwari kunga mutinyo nano gwika maleri rero maleri ajite kaera inki gego ita abantu baito mono ikiare kina kigento tutakire kweburi ininki ikiare maleri iri yange sosera rero ngorora abantu bakoroke sosera abantu bali lakini yakitali ora ndo abantu mbajiri amarwira ndamba n'abantu bali gukwa bange ikineke mukiabo matanga turite banikene nikineke mukiabo kego changia amakweri nagi kinjira leja batebi mugusinga tigato nyore ngaki chingejo cyo mugusigira cyose kemira cyo mugusinkera ororo obonya kubu mbororo okunkorora sense ya masangi ekera lioko masangi ora tige gosoka isuko nali masangi araere lakini nyoko gosoka ngarajire kanisa kandi kugoro komo isiko no gonde ime masangi no ari meito na inde nara gotoita mono nandi muroje reiti bono igobonya kabole bole igoro mono bugo samba sana aseke golie keke nje kina cyo gukurira mugusi modenga tiga twanjira nenge chingezo cyo mugusi njira etu ne chingaki nali turakonya bugimo bwitu nandi nali turakonya ke golikia mambi nandi turabatebi ngaki amasangi naro na inde abagaka sengenjo mwacha kire kobogera nabangina mono nabagaka ikiagera kero umuntu ari gukunonye ni mutakere murarigere ngaki umuntu ngaki agweta noni numwate byo umuntu ngaki onyarebe mwaro che munarenge arenge mwaro che ngaki agweta so nje naginara gukurira umugusi motena amasangi nara ne kamo kiabo gitakere ko tangasunga egento ke goita abantu mono gusi amasangi ende kiagera abantu yani ekero kurigereri umuntu akonyo bwenire umuntu konyo beire buya ngomuntu getaji komorora ngakorwororo ekurate gacha no na jite kwana umuntu konyo bwenire umuntu chieto baga basangirira ini eyo umubutura mogongo kirakina gote bimugusinga tigatwanjirane ebinte ebimbiro nande biraere rioka ekera turati lakini nyoto gendere to gokoro bunyaga bado masangi nakoroteki no wale na ini gotokurari rioka ekera rio ranyore kinge itu ateba asenge njonga riogo ndiro siba kodoma ndo kanyaro umuntu koretanya kanyaro umanyi boiga wona umanyire nabako ndanyore lironge ligali liekene eliakonye familia na boigo atigira ni bunyaka osatigira ni ndonye ka kunyomanyi umedere na gia agora bakale koleta bakungu batano koleta munota que koleta 6 elionsi yotakete ekora tojo koleki tojo endesi bono lero abantu balenga banyometa bakungu isuko batali boroka ugo kubona makina ibono ega abantu bakubekera ini kinyomo chiesi oji uko abantu bacha matanga bange sana na inde abandi bacha batengo no mugako no kabere ntwanya tabana na bakakali na balinga buya tiga to koteba ni kende ngaki masangi naro yakara turatige na inde onya nyebiterere igera ndoja gukumanyira mubiro ndoja kumanya maetekero umuntu ne manyite dio konyo ari rongeri okonye familia ni family ge kobe family yose ege abana babo abakungunya kubwata abange na barabu abakungu abanyi riyogeri
banyore abana banyore gora na abana barongo bara affected uno tariko ba we bajenga no mongina we gatogo kora na yale binte abana mabi kurwara bari gukiko mwendetera umubutoromo hano totebe kene niyenjera okonye ko nyombe. Right, we are Andrew Macha sana so just studio ito. Thank you so much aso gusangana inche aso mu video gana nikrenge kanne mbwata aso mugusi. Ori skali ori gerete channel ya and subscribe by the way. Nimbe ngo koleta topic chinyinge chiro ko mugusi especially as a kemila kyo mugusi specifically. Next time de to kwandre gore biri. Biri biaira ka ebi garto nya kote bindo binde na biaira biri biaira na bibono bi bituma na bibono bi jo daga gozomali. Jora igwa bana bagu kurira bana bagu waterago nera top gate yetukuringa kamote muligererio kuligereti namba yawe yesimi antongo chabale client naye kwa ona ya agent yeliogeliga ndo gache siri yabo siri nje tindi kwa soki siri kiana jana moga kana ende twasangira bangi tande nyago tagete gotagora jinka aya soki siri na ine miaka yetu bona tili yago soki siri yes kiaro uno bobisi bwo muntu namba ya yesimi mwanjo mo tegereri yora atake ko ngera na 07 16 60 90 26 07 16 60 90 26 na lio maji Andrew Macha kuruchinsa mo chiabukina na migetai bantu banyangosoro tolensi nyari ruguru town yeri yango kigo musiambari wa to muganori kani jako yorete kera na turomera nenga kinde ngangarenge kane ngakanga kaka gena kane ngakagena karenge kane karenga kangoko na kangoko ngagena kunkarenge kangoko ngakaka boli kane yani ngabugate process igo nakarenge kane ngoje niche ngoje letre bono ule full na ule very clear alright onchi muligereri no to kora wo litkwirigaria rero igoro yamangana next week eto kwandra igoro ye bibiri ande ko gure nge bibiri bono nabina ande bikare bindi ayande na mange ase channel yiga subscribe chinkro ko Mark Knight Brian. Let's meet in the next story.